Cute naman. Wala na kasing M. P for paharin. Check! Tama na. Are you happy? B. Say happy. Bahay. Pambanyo. Say thank you. Say thank you. Ano, coach? Say thank you. Sa artista ka daw, dali kunyari. Say thank you. Say thank you. Paano mo mag-alala ba? Bilisan mo mag-thank you ano? Kaya kayo may ano? Pag nagtukal ka na ganun, sabay tayo. Ayoko nga. Saan ko? Pag meron ako kinuha. Starfish. Yang hiya ako. Te, video. I-upload ko to, swear. Mag-thank you ka, dali sa lahat ng bumati. Thank you so much. Dali, mag-message ka. Dali ko nari artista. Ulit. The longer journey. Ayoko mamaya na lang. Oo nga. A longer journey. Your journey begins with us. Say bye-bye. Follow your dreams. Doon ko na Di ba, bye? hanggang alas 12. Kawai, dali!